Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Imbagak nga awan kasta nga inaramidko. Imbagak a no maabakak, awan nasakit a bakrangko. Ngem kabaliktad dayta nga imbagayo, madam. Natural. Apay ketdin nga ibagak ti agpayso? Ngem, uray koma no napatayyo ni Eloisa. Madam. Ammom, Dawel, adda atapko a saanyo nga impaypayso ti mangpatay koma kadakuada. Ket kas iti nakunak, kaykayatko koma a natayen daydiay a puor ti kararuak. Madam. Ala, agawidtan. Adda awagak a tao, ket sapay koma ta isu ti makaipatungpal iti kayatko a mapasamak. Ta awanen ti panamnamak kadakayo. Ania ti kayatyo a sawen, madam? Sumapulak iti napeklan a hired killer. Kayatko a matay a dagus ni Eloisa sakbay ti eleksion. Ngem uray matay, madam, no isu ti mangabak iti eleksion, saankayo met laeng a makatugaw. Ania? Ken sigurado, gapu iti napasamak nga ambush, ad-adda pimmigsa ti simpatia ti tao kadakuada a nangruna ken ni Eloisa. Ania? Wen, madam, ket amangan no maitlogkayonto pay gapu iti dayta. Kaguradakayon dagiti tao. Masiribda ngarud no pulos nga awan nabati a pakabigbigan iti kinasiasinoda, Hepe. Wen, ania? Dagiti la nga inusarda a lugan? Ngem adu ti agpapada a lugan. No awan plate number-da, awan maitudotayo, Hepe. Sige, sige. Bye. Addan sungbat ti Police Provincial Director iti request-ko. Manayonan dagiti ma-assign a police personnel ditoy tapno malapdan ti aniamanen nga insidente nga ambush. Ay. Addanto met laeng panagpullom, Doña Candida. Makarmakanto met laeng no saanka nga agsardeng. Sigun iti doktor a mangtamtameng ken ni Eloisa, makaruaren inton bigat. Ay ngem, saanyo a makasarita, ta katurturogna la unay. Okay laeng. Saanak met nga agbayag. Adda kenka no masaomto nga immayak. Ngem no saan, okay laeng kaniak. Sige. Sir Jonas, pudno kadi? Ti ania? Ni kano Doña Candida ti atapenda nga adda iti likudan ti napasamak a panangpanggep ti biag da insan? Awan makunak iti dayta, Sheila. No adda ebidensiada, ti makunak, no mapaneknekan a nagbasol, nasken nga ikarona ti dusa a maiparbeng a katukad ti nagbasolanna. Ti resulta ti survey la ketdi kano ti kangrunaan a rason no apay a naaramidda ti kasdiay. Ta nasakit ti nakemna, ken dina maaklon nga abaken laeng ti mamirmiraot idinto ta super baknang. Ay, saanko a panunot ti panunot ni Mami. Ngem kas iti nakunak, no mapaneknekan a nagbasol, nasken a madusa, Sheila. Nakaturog itay, Tonyang. Isu a saanko a nakasarita. Kasta kadi? Ngem, saan a bale a, no awanen parikut iti kasasaadna. Binagaak la ngaruden ni Mami, ngem inaramidna latta. Ania ti kayatmo a sawen, Jonas? Ni Madam ti nangpa-ambush kada Eloisa? Awanen sabali, Tonyang. Talaga nga awansan iti simbeng ti panunotna. Eh, Jonas. Ngem no adda laeng mapasamak kada Eloisa, saanko nga ammo no ania ti aramidek. Amangan no siakon a mismo ti mangipulong kadagiti pulis. Wen, Ibagam laeng no mano ti kayatmo. Name your price. Basta siguradoka a maipatungpalmo a nadalus ti papaaramidko kenka. Wen, basta awan pakairamramanak no matiliwdaka. Saannak nga iramraman. Sige, urayek no mano ti kayatmo. Itedko, uray mano. Basta mapataymo ti tao a kayatko a patayem. Sige, bye. Asino ti kayatyo a patayen, Mami? Itayka kadi pay dita, Jonas? Please, Mami. Saankayo koma nga agbasol iti Dios. Kasta met iti linteg ti tao. Ania? Uray saanyo nga ibaga kaniak, ammok a ni Eloisa ti kayatyo a patayen ti kasaritayo. Saan. Uray pay asino ti kunayo a kayatyo a matay, dakes ti panggepyo. Ken saanyo koman nga urayen a siak ti mangibutaktak iti narugit nga aramidyo. Ania? Kasta kadin kadakesyo, Mami. Pulos a diak patien a maysakayo gayamen a kriminal. Aniat sasawem? Awan pay pinatayko? Awan nga agpayso ti pinatayyo, ngem maituredyo ti mangtangdan iti mangpatay iti kayatyo a patayen. Ulitek, saanyon nga ituloy ti panggepyo. Saanyo koman nga urayen a siak ti mangibulgar iti aramidyo. Salbag! Saanko a nadlaw nga adda gayam iti likudak ni Jonas. Ket nangngegna amin nga imbagak iti kinasaritak a tao. Dakayo met ngamin, madam. Saanyo nga ammo ti aganap? Ken saankayo pay laeng a nadidikran? Dawel. No maminsan, addan panagtukiatko a mangaramid kadagiti papaaramidyo kadakami. Nangruna iti pumatay iti tao nga awan basolna kaniak. Ammok a nagbalinkan a takrot. Isu a nagsapulak iti mangipatungpal iti kayatko. Ulitenyo man ti imbagayo, madam. Maysaakon a takrot, kunayo. Saan kadi a kaibagbagam a no mabalin ket saanmo a kayat ti pumatay? Di maysakan a takrot. Kasta. Apay nga inasutmo ta paltogmo? Saan? Apay nga ipaturongmo kaniak ta paltogmo, Dawel? Amangan no makalbit. Talaga, kalbitek! Tapno mapaneknekak a saanak a takrot! Saan? Dandaniakon, Uncle. Ket koma, matiliw met dagiti pasurot ti sairon. Ay, koma, a. Ngem impanamnama kano met ni Mayor Solomon a dina sardengan a paimbestigar ti amin. Ngem no siak, nagsimple, Uncle. Maymaysa ti mabalin a mangaramid iti daydiay. Ammok no asino ti atapem, barok. Ket uray siak, ngem narigat ngarud ti agitudo no awan pammaneknekmo. Wen, ngem dina ammo, ad-addan a saan a kayat ti tao gapu iti inaramidna. Ammoda lattan nga isu, ta maab-abak ngarud iti survey. Ngem makitanto, barok, bareng no saan a mabaliktad ti resulta. Adayon a mapasamak dayta, Uncle. Adu ti supporters-tayo, ken madadaanda nga agsiim. Kasano no aggatangda nga agpayso, ket mapilitan dagiti botante a mangibotos kenkuana, ta mabutengda a resbakanda ni Doña Candida? Awan dayta, Uncle. Di pay ket nagadun a patayenda no patayendanto amin a binayadanda. Ituloyyo latta ti aggatang iti botos. Dakayo, sawarenyo dagiti nasulinek a barangay. Damagenyo no mano ti botantes tunggal balay. Ket ikkanyo iti 5,000 tunggal botante. Awan parikut iti kuarta. Ti napateg, mangabakak. Nalakanto laengen a sukatan dayta inton siakon ti mayor. Ti napateg ita, makaruar ni Madam a Vice Mayor. Kalpasanna, kastanto ti mapasamak iti mayor, ket automatic a ni Madam ti sumukat a mayor. Pudno ti kuna ni Dawel. Isu a saankayo a masayangen kadagiti itedyo a kuarta kadagiti botante. Wen, Madam. Aramidenmi ti ibilinyo. Kitaek man no asino ti ibutosda. Ket tay imbagak, Dawel, nasken nga adda nayonna a pammutbuteng. Wen, madam. Matungpal ti kayatyo. Adda ibagak kadakayo. Ngem iti daytoy a gundaway, kayatko nga agbalinkayo a napudno kaniak. Nagdakkel ti inted ni Madam kadatayo a kuarta. Ket uray kasano pay ti kadakkel ti itedtayo a kuarta kadagiti importante, kakadua, ammok a didanto met la ibutos ni Madam. No kasta ngarud, nasken a makibingaytayo. Tay 5,000 a kunana nga itedtayo tunggal botante. Ikkatantayo, kissayantayo, kakadua. Ay, mayat dayta, Dawel. Ngem mano ti kissayantayo? 3,000! Mayat, dakkel daytan. Ken maximum laeng a lima ti ikkantayo tunggal balay. No innemda, lima laeng ti ikkantayo. Ay, mabalin. Sige. Ngem ballagankayo, ha? Oras a nagleak daytoy ken Madam, sinoman a mangibaga kenkuana, ammona metten ti mapasamak kenkuana. Ania kadi ti maaramid kenkuana, boss? Patayek agraman pamiliana. Ay, awan agtraidor, boss. Nasayaat. Sige, sige. Rugiantayo ngaruden ti trabahotayo. Basta man. Operation Karada! Sigun iti espiahe, ha, nangrugitan nga aggatang iti botos. Ania ngarud ti aramidentayo, Papa? Agurnongak pay ti ad-adu nga ebidensia. Ngem, bay-antayo laeng ida. Ania? Kakaduatayo dagidiay inikkanda. Ken addan pakpakaonak a mensahe kadakuada. Mensahe? Wen. Imbagak nga alaenda ti maited kadakuada a kuarta. Ngem, saanda nga ibotos ni Doña Candida, ta smuggling queen daydiay. Kasano no adda makaitured a mangidanon ken ni Doña Candida? Awan, ta siak ti patien dagidiay, Moniquia. Mano kano ti itedda kadagiti tao? 2,000 kano tunggal botante iti maysa a pamilia. Ngem lima laeng ti maikkan iti tunggal balay. Kayatko sawen dayta. No lummabasen a lima, no innem wenno pitoda iti pamilia, saanen a maikkan iti sobra diay lima. Wen, kasta ngarud. Ngem, bay-am daytan. Kumittabda met iti kuarta ni Doña Candida. Uray ket nagtaud met laeng iti ilegal a panguartaan ti dadduma. No di man, dakdakkel a paset ti kinabaknangna. Ania? Saanko a nakita da Dawel a, Tonyang. Napanda nagkampanya a, senyorita. Agbambannogda laeng. Ne, ania ti kayatmo a sawen? Uray gabsuonam iti kuarta dagiti tao, no saandaka a kayat nga ibotos, awan maaramidam. Ania? Wen, awatenda wenno alaenda ti itedmo a kuarta. Talaga met a kasapulanda, ngem saanko a patien nga amin a naikkan ket ibutosda ti nangted kadakuada iti kuarta. Kasta ngata? Panagkunak, Tonyang, uray pay aniat ar-aramiden ni Mami, saan a makaruar. Patiek pay laeng nga uray awan kinabaknang ni Eloisa, isu latta ti kayatda. Nagsayaaten? Saan nga iti amin a gundaway ket magatang ti amin a banag, Tonyang. Kalpasan nga aggastos iti dakkel ni Madam ket maabak. Ay, ania ngata ti aramidenna? Amangan no maatake wenno mabagtit pay ketdi. Ania? Awagam ni Eloisa, Tonyang. Sika ti mangibaga kenkuana nga agannad latta ta agpeggad ti biagna. Aya? Ay, sus! Amangan no palutpotennak. Ay, mabutengak. Siak ti makaammo. No agdamag ni Eloisa kenka, no apay a naibagam ti kasta, ibagam a siak ti nangbilin kenka. Ania? Ta no siak ti mangawag kenkuana, ammok a dinak sungbatan. Asino koma ti mangpatay kenkuana? Saankan nga agdamag. Awagamon, ket ibagam ti kunak nga ibagam. Ita kadin? Wen, itan, sakbay nga adda pay sabali manen a maiwayat a pannakapanggep iti biagna. Ania? Ay, Diosko, adadayo, Apo. Saanmo koma met a baybay-an ti gayyemko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ni Tonyong daytoy, a. Siguro, madanagan met iti napasamak kaniak. Hello, Tonyang? Kumustakan, Counselor? Anian? Eloisa, kunam kadi lattan. Ay, kastoy, friend. Kaasi ti Apo. Nasayaat met. Addaakon ditoy balay. Sumrekakon inton bigat. Kasta kadi? Wen, ngem saanak pay laeng a sumurot iti kampanya. Inton meeting di avansemi laengen siguro. Kua, friend, agannadka koma. Ken pinaawagannak ni Jonas ta adda kayatna nga idanon. Isu koma ti umawag, ngem ammona a saanmo a sungbatan kano. Ania manen dayta, friend? Agannadka kano ta saandaka a sardengan agingga iti saandaka a mapatay. Ania? Adda kano naalana nga impormasion. No asino man dayta, saanna koman a patuloyen, ta makarmanto met laeng. Panagkunak ket ammomon no asino, Eloisa. Tonyang, agyamanak iti impormasion. Sige, ta ibagak kada Mayor Solomon. Sige, friend. Ngem saanak a mabuteng, friend. Uray ta dua laengen a meetingmi. Ngem masapul nga agparangak iti tao. Italekko laengen iti Dios ti amin. Sige, friend. Karamanka iti kararagko. Sige, bye. Bye, Tonyang. Talaga nga isakitnak ti gayyemko. Naabakkayo, madam. 10 kadagiti 16 a barangay ti nawarasanmi. Nasayaat no kasta. Kitaek man no adda pay laban daydiay nga Eloisa. Ambisiosa talaga. Tunggal tao, adda bukodna nga arapaap, madam. Wen, ngem nasobraanna. Gapu ta nag-number one idi a councilor, ag-vice mayor a dagusen. Panagkunak, awan pay met siguro ti kasta koma nga arapaapna, ngem kinumbinser da Mayor Solomon. Mabiit laeng, Dawel. Nadakkamat laeng ti naganna, isun daytoy umaw-awag. Hello, Mayor. Kumusta, Doña Candida? Sikansa metten ti mangabak a vice mayor, ta nagatangmon sa aminen a botos dagiti umili. Ania? Nagasatka ta saankami a mangipila iti disqualification kontra kenka. Ania kadi ti sasawem? Saanda koman nga aglinnoko. Adu ti nakalapmi nga ebidensia kontra kenka. Mennel met ngamin dagiti taom, ta saanda nga ammo ti nararamidda. Ta uray dagiti loyal kadakami ket binunoganda iti kuarta. Ania? Adda documentation-mi. Adda pay video da Dawel a nangyawat iti kuarta. Awan ammok iti ibagbaga. Saanda koman nga aglinnoko kunak, Doña Candida. Agamammutan, narugitka a makidangadang. Ngem nasayaat met. Ta winarasam amin nga umili tapno makakittapda met iti kinabaknangmo. Ta uray nagtaud met laeng iti kinadagas. Ania? Saankan nga agmulagan dita. Saan a bali ta nadarasmo laeng nga mapasubli ti gastosmo, ta napigsa met ti negosiom a droga. Oh, buisit. Apay kadi manen, madam? Nagsaritakayo laeng ken Mayor Solomon. Kasta unay naluksawyo a agkurang nalawasok ti agongyo. Mabalindak kano nga idarum para iti disqualification. Ania koma grounds, madam? Adda kano video ken ladladawan a naalada iti panaggatangyo iti botos. Ania? Dauri kano dagiti loyal kadakuada ket inikkanyo pay iti kuarta. Madam. Saanyo kadi nga ammo no asino dagiti loyal kadakuada? Nga saanmi nga ammo amin ida, madam. Ken kunayo met a kawarasanmi amin a botante. Nagtungpalkami laeng met iti bilin. Sapa-sapana, awan linabsanmi. Mismo a ni Jonas ti nangbilin ken ni Tonyang, Mayor. Awan sabali no saan a ni Doña Candida ti dinagamat ni Jonas. Isu a kasta unay ti danag ni Tatang, Mayor. Saanka nga agdanag, Councilor. Protektadoka. Ken masapul nga adda proteksion ti bagim. Mayor? Agarametka iti bulletproof vest no rummuarka. Saanko a namnamaen a kastoy kagulo ita ti eleksion ditoy lugartayo, Mayor. Ni Doña Candida ti kibor, riribuk, ket saanka nga agdanag. Ulitek, paingetak ti meeting de avancetayo. Nagdakes metten a talaga ni Doña Candida. Ta isu ti adda iti likudan amin dagitoy a riribuk. Kibor a talaga. Bakbaketan nga awan nagbakbaketanna. Masapul a maipaayan met iti pagnakmanna. Wen, insan. Nagkari da Mayor Solomon a dida ipalubos a makaaramid iti dakes manen nga addang. Unayen a panagpampanunot. Kayatna ngata a matay nga adda dakes a pakasarsaritaanna? Dayta ngarud ti diak ammo. Ipagpannakkelna la unay ti kinabaknangna. A kunam no saanen a matay. Agasem dayta, insan. Nagturedda a naggatang iti botos. Wen ngarud. Ngem kuna ni Mayor Solomon, nasayaat met. Ta nakabingay dagiti umili iti kuartana. Total, dinto met laeng kaykayat dagiti umili ti masurot no asino ti ibotosda. Ta guardiadonto dagiti presinto tapno awan makastrek a miron. Ay, nakunamon, insan. No malpaska nga agbotos, rummuarkan. Ta dagiti line watchers tunggal kandidato, dagiti taga-Comelec, ken teacher laeng ti adda idiay uneg wenno voting precinct. Saankayo unay nga agdanag, Uncle? Ay, apay ketdin a saanak nga agdanag? Ket adda payen ballaagda. Saan a basta makapagtignay dayta a tao, Uncle. Guardiado. Adu ti pulis inton last meeting da insan. Kasta met inton eleksion. Ay, saanko la ketdi a maaklaw no adda dakes a mapasamak ken ni Eloisa, Sheila, anak. Ikarkararagtayo. Salwadan koma ni Apo ni insan. Saanko a namnamaen ngamin a magtengna ti kastoy. Uray koma agpatingga laengen iti kinakonsehal. Nalabit a naikari a makagteng iti dayta a kangato ti agpang ti politika ti karerana, Uncle. Pagkalmaenyo laeng ti riknayo. Awan met gayam serserbim. Nagdakkel ti advance ko iti kiniddawmo a tangdan, ngem awan naaramidam. Saanmo a pagrason ti kinainget ti security ni Eloisa ken ti kaadu dagiti pannakabagi ti linteg no talaga a nasiglatka a hired killer. Isublib ti advance ko kenka, tangay awan met naaramidam. Ania? Saanmo nga isubli? Isublim ngem ibulgarmo no ti awanan, ania, agkiddawka iti dakdakkel a gatad kadakuada tapno ibutaktakmo ti plano? Ket isu ti pangalaam iti isublim kaniak. Karamba! Buisitka! Awan pay nalaing. Agyamankayo ketdi. Ta saanna a naaramid ti pinaaramidyo, Mami. Jonas! Addaka manen dita likudak? Wen, ket nangngegko amin nga imbagayo. Talaga a didak gayam ipangag iti pananglappedko kadakayo. talaga nga awanen serserbik kadakayo. Ti lattan bukodyo a pagragsakan ti napateg. Dinak pagkawan a kasta. Ladingitak, Mami. Ngem masaksaktanak unayen gapu iti ar-aramidenyo. Ket siguro, naragsakkayo pay no mapukawakon. Ket tangay awan serserbik. Ket telek laengen ti bukodko a biag. Jonas! Sadino ti papanam? Ania ti napasamak, madam? Ni Jonas, bantayam a naimbag, Tonyang. Amangan no ipaypaysona ti imbagana kaniak. Ania daydiay? Agpakamatay kano. Ania? Diosko! Apayen, madam? Ania manen ti gapuna nga aramidenna ti kasta? Saanko a kayat a mapukaw ni Jonas, Tonyang. Madam. Oh, no adda laeng dakes a mapasamak iti anakko, basol amin ni Eloisa. Ania? Ay, sus Mariosep! Ania manen ti basol ni Eloisa? Agpatingganto met laeng ti kinadakesna, Insan Lito. Sapay la koma a. Ken saan koma nga agballigi iti dakes a panggepna, nangruna kenka, insan. Addanto aldawna, insan. Amangan no agbabawinto, ngem naladawen. Pasurot a talaga ti sairo daydiay a Doña Candida. Nagbakbaket nga awan nagbaketanna. Wen gayam, insan, meeting di Avance inton malem ti Biernes. Saanka a makaumayen? Ha? Saan siguron, insan. Malpas koman ti eleksion tapno malpasen dagitoy a parikut. Saanmo a maibaga dayta, insan. Amangan no nakarkaro kunam ketdi a. Nangruna no maabak ni Doña Candida. Insan. Siguro, nasakit ti nakemna a maabak. Naggatangda payen iti botos, insan. 2,000 tunggal botante kano. Bassit pay dayta, a. Di ket koma 5,000 wenno 10,000 tunggal botante. Ania? Tapno maramanan met dagiti tao ti kinabaknangna. Wen, ania? Total, ammodanto pay no asino ti imbotos tay binayadanda. Ket saanda met a mabantayan. Wen met ketdi a. Ngem, adda dagiti lugar a kontrolado dagiti armado dagiti presinto. Ket bantayanda dagiti botante, insan. Saan met ngata a mapasamak ditoy lugartayo dayta, insan. Ken ita laeng met nga adda kasta, gapu iti daydiay a Doña Candida a pasurot ti sairo. Eleksionen inton Lunes, Uncle. Maudi metten a meeting da insan inton bigat. Ket awan metten ti kampania inton Sabado ken Domingo. Wen, baro. Ngem saanko nga ammo, ta adda panagkebbakebbak. Uncle? Kasano no inton madama nga agdisdiskurso ni insanmo iti entablado ket paltoganda? Adda kano pulis nga agbantayto, Uncle. Ay, Diosko. Ilisim koma ti anakko iti peggad. Wen, Uncle. Kasta ti aramidendayo. Ti agkararag. Ta isu dayta ti kabilegan a salaknibtayo iti peggad. Saan kadi pay a rimmuar ni Jonas, Tonyang? Saan pay, madam. Adda meetingko ita. Ket daytoy ti maudina a meetingko ket eleksion inton Lunesen. Madam? Bantayam ni Jonas, a. Amangan no ania ti aramidenna. Nangruna ket adda paltogna. Kua. Amangan no ania ketdi nga agpayso ti mapanunotna nga aramiden. Ket ipaypaysona ti kunana, patayenna ti bagina. Oh. Kasano a mabantayak, madam, ket adda iti kuartona? Kasano koma a makitak ti aramidenna no bilang? Oh, salbag ketdi. Parikut la ket ngarud. Saanko a kayat a matay ti anakko, Tonyang. Saan ngata a tapno awanen parikutyo ket pabus-oyanyo laengen iti kayatna, madam? Ania a kayatna? Ania a pabus-oyan ti lablabidem, ha, Tonyang? Bay-anyo lattan nga agrayo ken Eloisa. Bareng kayatna pay. Ta kunana met a dina kayat ti makisinublian ken Senyorito Jonas. Ania? Isu met ti pakaragsakanna. Saan, Tonyang. Diak ipalubos. Ania ngarud ti kayatyo, madam? Ti masurot ti kayatyo? Wenno matay ni Senyorito Jonas? Ania? Ania ti napatpateg kadakayo ita? Oh. Madam, saantayo kadi pay a mapan? Maladawkayon. Sige, sige, Tonyang. Sika pay laeng ti makaammo ditoy balay. Mapankamin. Wen, madam. No adda dakes nga aramiden ni Senyorito Jonas iti bagina, iyawagko kadakayo a dagus. Ania? Wen, madam. Sino ngay ti kaduak a mangitaray iti ospital kenkuana no paltuganna ti bagina? Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. No siak ti mangabak a bise mayor, awan sabali nga aramidek no di ti mangpasayaat iti panagbiagyo amin ditoy. Awanto ti marigrigat a taga-San Mariano. Baknangak! Ket isurokayto no kasano ti pagsayaatanyo iti biagyo tapno bumaknangkayo met a kas kaniak. Madam. Ikari ken isapatak a parang-ayek ti biagyo amin. Madam, madam. Oh, apay, Joel? Diyo kadi makita? Nagpapanawen dagiti tao. Ania? Awan pay 10 dagiti nabatin. Sinalbag. Idiay nawarasanmi amin idan iti merienda, nagin-inutdan a nagpapanaw. Dagiti awanan bain! Ni Insan Eloisa ti sumaruno nga agbitla. Wen, Lito, barok. Malpas koman tapno. Nay, ania daydiay? Ha? Ni, adda putok, Uncle. Ay, Diyos ko, ania daydiay? Adda nagpaputok, Uncle. Mapantayo iti lugan. Insan, amangan no sika ti rantada. Ania, Councilor? Mapantayo iti lugan ni Papa. Naimbag iti bulletproof. Talaga a didak sardengan. Saanen a natuloy ti meeting da Avance, friend. Nagaawiden dagiti tao. Wen ngarud, friend. Ngem kuna dagiti tao, uray saanen a natuloy ti meeting, nalpasen ti eleksyon. Sapay la koma, Monique, friend. Nangruna ket naggatangda kano iti botos. Wen, ngem masiriw itan dagiti botante. Awatenda ti kuarta, ngem ti met la kaykayatda ti ibotosda. Sapay la koma, friend. No pay kasta, adda met latta siguro dagiti agtungpal, ngem manmano laeng. Dagiti laeng siguro mabuteng, ta adda kano ngamin nayon a apangta. Dayta laeng ti parikut, friend. Ngem manmano laeng dagidiayen, friend. Siguro, manmano a talaga ti agtungpal. Saanko a maaklon daydiay a napasamak, Joel. Maysa nga insulto. Talaga nga awan namnamansa, madam. Ania nga awan ket kunayo a nawarasanyo ti dandani amin nga umili? Wen, madam. Agurayka man, Joel. Madam. Inwarasyo kadi met la amin ti kuarta nga intedko kadakayo nga iwarasyo? Wenno saan? Inwarasmi, madam. Saan kadi nga inyawag pay ni Mayor Solomon nga adda video kas kada ladawan a naalada bayat ti panagyawatmi iti kuarta? Apay ngarud a kasdiay? Manmano la ngaruden ti immay, nagpapanawda pay. Sige, Joel. Dayta panagmaniw ti asikasuem ta sungbatak daytoy. Wen, madam. Hello? Asinoka? Ania? Saan a natuloy ti meeting de avance da Don Gonzalo? Gapu ta adda natilida nga adda paltogna? Sige, sige. Bye. Oh, salbag. No ania la ditan ti pagmamalasan. Apay, madam, asino daydiay? Kinontaknak ti maysa a hired killer. Natiliw! Ania? Sus, kasano dayta? Amangan no agkutak daydiay. Saan a mabalin. Sabagay, mabalinko latta a paglipakan. Sige, Joel. Partakam ti agpataray. Kayatkon ti makadanon idiay balay. Kalmakayon, Tatang. Awan met dakes a napasamak kaniak. Nasakit la ketdi ti nakem ni Doña Candida, ket saannaka a sardengan. Addanto panagpatinggana, Tatang. Saankayo a madanagan. Ay, ania la unay aya ti nagbasolantayo kenkuana? No panunoten, isu ti nakabasol kadata. Wen ngarud, Tatang. Pudno dayta, ngem Ayanyo? Natiliw daydiay. Ket nakitada iti recordna a maysa a hired killer. Diosko, asino ngarud ti nangtangdan kenkuana? Madama ti imbestigasion, Tatang. Bareng no mapagpudnoda daydiay a tao, ket madusa no asino man ti pasurot ti sairo. Ay, koma, anak. Patiek nga agingga iti saan a matiliw wenno maammuan no asino a talaga ti agpangpanggep kenka iti dakes. Wen, Tatang, sapay koma ta mapagpudnoda no asino man daydiay. Personalanen daytoy. Apay manen, Dawol? Ania man ti napasamaken ta kasta unay manen ti pungtot ni Madam? Nagtutupatok ti parikut. Wenno saan a nasayaat a napasamak, Tonyang. Ania? Umuna, manmano ti napan iti maudi a meetingna. Saan la nga dayta? Ha? Nagpapanawda pay a di nalpasan agdiskurso ni Madam. Ania? Maikadua, natiliw kano ti hired killer a tinangdananna a mangpatay ken ni Eloisa. Ha? Ay, no kasta, pudno ti nangngeg ni Jonas ken Madam iti pannakisarsaritana iti daydiay a tao. Wen, Tonyang, mangrugin a makarma ni Madam. Jesus, Apo. Naimbag man, ta natiliwda. Ta di ket, uy na, kasano ngata no nagbaligi a nangpatay ken ni Eloisa? Saan nga ipalubos ti Apo a mapasamak dayta, Tonyang. Ngamin dakes ti panggep ni Madam. Nastret sa metten iti sairo ti utek ni Madam. Saanka koman nga aglinnukod, Doña Candida. Ania? Nadagsen dayta nga akusasionmo kaniak, Mayor Solomon. Ha? Agsaganaka, Doña Candida. Oras a nagpudno daydiay a tao a sika ti nang-hire kenkuana, paibaluddaka. Ania? Siak ti paibaludmo? Wen, ngem ibagak kenka, Doña Candida, aklonemon ti pannakaabakmo a kayatna a sawen, saan nga amin a banag ditoy rabaw ti daga ket maggatang iti pirak. Awan serserbi ti ibagbagam, Mayor Solomon. Kasla nadaleska met a tao no agsarsaritaka. Ania? Nalipatamon ti napalabas? No sadino ket aramidmo met. Wen, pudno, ngem nakaamirinsakon. Ngem sika, tungpal biag ti guram iti maysa a tao ken kinasairom. Ah! Ti ammo siguro ni Doña Candida ket makilganak, ngem malasna laeng. Insan, nagserran dagiti voting precinct. Ket sure win-kan. Saanmo pay a maibaga, insan. Agingga iti saan a malpas ti proclamation. Sabagay, ngem amin a topic dagiti tao, ket ibagbagada a sika kano ti binotosanda, imbes a ni Doña Candida. Baket kanon, ken isu ti atapenda a nagpanggep kadatayo iti dakes. Ken atapenda nga isu ti nangtangdan iti lalaki nga adda paltogna, ken atapenda a hired killer. Nagdakes a talaga. Pudno ti inyawag kaniak ni Tonyang nga adda a talaga agpanggep a mangpatay kaniak. Ket ni la ketdi Doña Candida ti nadakamat da Jonas ken Tonyang a manggandat iti biagmo, insan. Diak laeng kayat a dumakkel pay ti riribuk, insan, no palutpotenda a naimbag da Tonyang ken Jonas. Agyamanak ta awan dakes a napasamak kenka, Councilor. Jonas, agyamanak iti pannakem babaen ken Tonyang. Saanko a kayat nga adda dakes a mapasamak kenka, Eloisa. Uray saannakon a kayat, ta rigagayek pay laeng ti kinadalgedmo. Agyamanak. Agan-annadka koma a kanayon, Eloisa. Este, Councilor. Agyamanak, ngem nasaysayaat koma no bagbagaam ti inam tapno sumardenggen. Uray saanmo nga ibaga. Kanayon a bagbagaak, ngem no talaga a dinakton denggen, ket maibabain ti pamiliami. Amangan no saanakton a makapagpanunot iti nasayaat, ket kaykayatko pay ti mapukaw iti lubong. Ania? Ni Mami amin ti gapu amin dagitoy a paspasarek ita, ket awanen serserbi ti biagko. Kalpasanna, kasta pay ti aramiden ni Mami. Sorry, Jonas. Ngem, lipatennak. nga awanen planok a makisinnublian kenka. Saanka nga agdanag. Uray narigat, ikarigatak nga awaten ti kinapudno. Ti nagbanagan ti relasionta. Maawatanak koma. Ngem dinak koma met konsensiaen. Awan basolko. Ti inam a matapobre ti akin-aramid iti amin. Wen, ket kas iti nakunak, no saankonton a masarkedan ti riknak, nga awan mariknak a panangipategna kaniak, no ti lattan bukodna a rikna ti masursurot ken napateg, agraman sanikuana. Saanka koma nga agbalin a maag, Jonas. Ti adalka. Wen, ti adalka met iti panagkunak. So, saanka koma nga agpanunot iti dakes. O, sige, baliwantanto ti agsarita. Adda ngamin sanayidi. Bye. Sige, bye. Ay, no ania ti imbagak ken ni Eloisa, aramidek. Ania ti madamag, Dawel? Mangrugi kadin ti counting? Wen, madam. Narugianen. Ket, kasano ngarud? Kadagiti 100 a balota a nabasa, ket adda met. Ania? Adda met 10 a botosyo, madam. Ket 90 ken Eloisa. Ania? Kasta met laeng kadagiti dadduma a presinto ditoy ayanmi. Kasano a napasamak ti kasta, Dawel? Naglawag, madam, saandakayo a kayat. Saan kadi a nabunonganda iti kuarta? Wen, ngem innalada ti kuarta, ngem saandaka latta nga imbotos. Mabalin daytoy. Dagiti ngamin napasamak sakbay ti eleksion, ti nangpagaro iti situasion, ken saanda a nangayatan kadakayo, madam. Ania ti kayatmo a sawen, Dawel? Napaat ti simpatiada ken Eloisa gapu iti pannakatambangda. Ken ti napasamak a riribuk iti maudi a meetingda. A no sadino ket natiliw ti hired killer a tinangdananyo. Sinalbag! Ket ti dakkel a parikut a padaananyo ket ti hired killer, madam. Amangan no ibagana a dakayo ti nangdangdan kenkuana, nalpas. Ania? Tunyang! Tunyang! Mangdiagka man iti danum! Wen, madam! Mabiit laeng! Oh, darasem! Ay, adtoyen ti inumanyo, madam. Ania ti mariknayo, madam? Ay, diak mailadawat ti mariknak. Agkupit ti barukongko. Kas maulawak. Jesus, ipandakayo iti doktor a, madam. Diak maakloen ti impadamag kaniak ni Dawel. Ania ngamin daydiay, madam? Iti 100 a botos, 10 kano laeng ti botosko. 90 kontra kaniak, 10. Yehey! Woo! Tunyang! Ay, madam. Salbagka. Pakaragsakam la unay dita. Kayatmo ta papanawenka ditoy. Ita met laeng. Madam. Oh, diak maaklon daytoy. Ket agsagana daydiay nga Eloisa. Saanko a sardegan agingga iti saan a mapukaw iti dalanko. Ania? Isu nga, Tunyang, agkupit ti barukongko. Maulawak. Ay, ipandakayo laeng idiay ospital, madam. Nakaawagka man, Tunyang. Wen, Councilor, friend, addaak ditoy ospital. Ha? Apay, ania't napasamak kenka? Saan a siak. Ni madam, na-stroke. Ania? Naimbag ta naitedda a dagus. A no saan, amangan no malamayanak. Ha? Apay, ania ti napasamak? Impadamag ngamin ni Dawel a nagdakkel ti baetyo iti botos. Dina maaklon nga abaken. Ania? Sige, Councilor. Daydiay laeng. Bye! Bye, Tonyang. Dayta ti dakesna, no dakkel la unay ti panagtalekmo iti bagim. Nangruna no pagtangsitmo ti kuarta. Dayta ti inyawag kaniak ni Tonyang, Tatang. Nalabit, dimtengen ti pagpatinggaan ti kinapalangguadna. Ngem, sapay la koma ta saan a napakaruan, Tatang. Ania ti kayatmo a sawen? Adda pay la asim iti kasdiay a kita ti tao. Nagadu ti impaayna kenka a nasakit. Tang, nasaysayaat no makalasat pay. Ket bareng maamirisna pay ti biddutna. Ket makapagbabawi. Ay, Awan lat ammokon nga ammona ti agbabawi daydiay. Saantayo laeng nga ammo a. Ta uray kasano ti kinadakes ti maysa a tao, adda latta nabatbati a siled ti kinaimbag iti kaungganna, Tatang. Ay, dayawek la unay dayta kenka, anakko. Uray makuna nga adayon ti nagtengmo, ket napakumbabaka pay laeng. Dayta ti inyawag kaniak ni Councilor Eloisa, Papa. Saanko nga ammo no ania ti mariknak. No maayatan wenno maladingiten. Adda met nagkaduaanyo ken Doña Candida? Nagkaduakami a saan a nasayaat nga aramid. Ania? Wen, aklonek, nagbalinak met a bulsek. Kinanunongak ti madi nga aramidna gapu laeng iti pirak. Papa. Isu idi ti kanayon a mangted kaniak iti dakkel a gatad para iti campaign fund. Ken kasukat ti proteksion kadagiti illegal a negosiona. Ket no bilang agbalin a baldado wenno makarecover pay, saan ngata nga agbabawi? Dayta ti saanko nga ammo. Koma, agbabawi metten no adda pay gundawayna. Ti laeng makunak, no aniaman ti kasasaadna, karma kenkuana. Papa. Ngem no makarecover pay a kas iti nakunam, ay koma agbalin metten daytoy a ballaag kenkuana a masapul nga isardengnan dagiti madi nga aramidna. No makaamiris, no di ad-adda manen nga agpabasol? Asino koma ti pabasolenna? Ni Eloisa. Pabasolenna nga isu amin ti gapu amin dagiti a mapaspasamak kenkuana. Kalokuan dayta. Saantayo nga agpapada iti panunot, Papa. Sabali ti panunot ni Doña Candida. Dakayo met laeng ti nagkuna a saanko unay nga am-ammo ni Doña Candida. Ngem ammokon no ania ti ugalina. Matapobre la unay. Pagtangsitna ti kinabaknangna. Husto ka. Ipagarupna a magatang ti kuartana ti amin a banag ditoy rabaw ti daga. Nga agingga iti karbengan ti maysa a tao nga agpapan pay ti anakna ket saanna a maawatan. Ken napatpateg latta kenkuana ti pirakna ngem ti pakaragsakan ti bukodna nga anak. Ania ti kuna ti doktor, senyorito? Mild stroke ti napasamak ken ni Mami, Tonyang. Kanayon met ngamin nga agpungpungtot. Ay, wen ngarud. Adda ngamin inyawag ni Dawel kenkuana nga isut' nagpungtotanna la unay. Saanna a maaklon ngamin ti kinapudno. Ken dina maamiris a saan nga amin a banag ditoy rabaw ti daga ket magatangna. Dayta ngarud ket. Ala, parang no iti daytoy a napasamak ken ni Mami, ket addan pagpampanunotanna. Sapay la koma a. No di pay la agpanunot iti nasayaat, saanko la nga ammon a sawen, Tonyang. Sapay laeng ti makunam? Maasianka pay la kenkuana, friend. Tapno maikkan pay iti gundaway nga agbabawi, friend. Ngata? Sapay la koma a. No apay ketdi nga urayentayo pay laeng nga adda pakadidigraantayo sakbay a makaamirestayo. Ay, natural sa iti tao daytan. Maleksion nga umuna, sakbay a makaamiris ken agbabawi kadagiti basolna. Ano mabalin? Ket, saan koma a kasta, saan kadi? Husto ka. Ngem, ala, kas iti nakunak, sapay la koma ta makaamiriston ni Doña Candida. Sapay koma ta kasta. Maisabalik man ti saritaan. Ania dayta, friend? Landslide ti botosmo, friend. Dattan malpasen ti counting kadagiti amin a barangay. Ken sigun iti report dagiti taotayo, awan pay 10% iti botosmo ti botos ni Doña Candida. Kasta kadi? Wen. Ket no maammoanna dayta a resulta, amangan no ad-adda nga agpungtot, ket masunotan ti pannakaatakena ket mauloyanen. Kasta kadi, Dawel? Wen, isu a pimmanawakon. Ken awan ganaskon a mangammo iti resulta. Sus, sigurado la ketdi nga ad-adda nga agpungtot ni Madam no maammoanna a naabak ken nagdakkel ti lamang ni Eloisa. Masapul nga awatenna ti resulta. Koma. Ngem, ni Madam ti tao a dina maaklon ti biddutna ken pannakaabakna. Ngem iti napasamak kenkuana ita, di pay la ngata nagnakem wenno nakaamiris? Saanko la nga ammo. Ngem kas iti nakunak, saan a ni Madam ti klase ti tao nga ammona ti agpakumbaba ken mangawat iti nagbiddutanna iti padana a tao. Ngem madusdusa. Wen, talaga makarkarman. Daytoyen ti pangrugian ti downfall ni Doña Candida. Sika koma ti mangbantay ken ni Mami, Tonyang. Adda laeng napateg nga asikasuek. Wen a. Ket, kumusta metten ni Madam? Okay metten. Ngem saanna pay a maigaraw ti kagudua ti bagina. Ken medio biddal pay la ti panagsaona. Ngem kuna ti doktor, masapulna ti therapy. Wen a. Ngem, saan a 100% nga agsubli iti normal ti kasasaadna, Tonyang. Eh, daytan a. Ken masapul a maliklikan ti pannaka-stroke-na manen, ta amangan no dinan malasatan pay. Rebbengna koma a maammuan ni Madam dayta. Dinto doktor ti mangibaga kenkuana. Sige ngarud. Ay, ania dagiti masapul a maitugot? Dagiti pang-uneg nga aruatenna. Kumitaka lattan idiay kuartona. Wen, siakon ti makaammo. O sige. Agpaitulodkanto ken ni Dawel. Isu ti kuna ni Jonas. Isu a, gayam. Nalpasen ti counting kadagiti barbarangay. Ket, kumusta? Layus ti botos ni Eloisa. Ti laengen official counting wenno canvassing iti munisipio ti mauray. Ken proclamation ti Comelec kadagiti nangabak. Ay, wen gayam, ni Monique? Run away met, kas number one councilor. Talaga, a? Wen, awan pay ti kagudua ti botosna ti maikadua kenkuana. Talaga met, ania? Adu ti mangibagbaga a dakkel ti gundaway ni Eloisa nga isunto ti mayor ti San Mariano iti masungad nga aldaw. Ita pay laeng kablaawankan, Vice Mayor. Ania? Uray sika met a, friend. Nagadayo ti nangitarayam iti sumarsaruno kenka a konsehal. Awan mabalin. Nagsaon dagiti umili. Ngem, ni Doña Candida, kumusta ngatan? Ania ngata ti aramidenna no maammoanna ti resulta? Amangan no agatake manen iti maikadua a gundaway. Awagak man ketdi ni Tonyang. No ania metten a ti kasasaad ti baket. Nagasat ketdi, ta kasla mild stroke laeng. Ngem delikado latta para iti second wenno third stroke-na. Pudno dayta a kinunam. Ay, kaasi met ni Jonas. Sigurado nga isu ti maturturan a mangasikaso iti inana. Adda kuartada, friend. Baknangda. Mabalinda ti mangala iti private nurse a mangasikaso ken ni Doña Candida. Wen met ketdi, a? Ay, nagpartak ti karma, ania? Namidua a nagpanggepannaka iti dakes. Ngem ania't naganabna? Ken ania met ti nagbanagan ti kandidaturana? Kapilitan a bagsak. Ta isu ti kangrunaan a maatap. Ta siempre, isu't kalabanko. Election-related ti napasamak a kayatna a sawen. Kalaban iti politiko ti kangrunaan a suspect. Pudno nga isu. Ala, nupay kasta, nasayaat no makarecover. Tapno maaddaan pay iti gundaway nga agbabawi wenno mangatur kadagiti biddutna, friend. Kablaawanka, Vice Mayor Eloisa de la Cruz. Agyamanak, Mayor. Ken the next mayor iti San Mariano. Ala, adayo pay a mapasamak dayta, Mayor. Ken adu pay ti nasken nga adalek iti panangipataray iti sibubukel nga ili. Kabaelam dayta. Maysaka a masirib. Manmano ti kas kenka a CPA lawyer. Mayor? Ken nalpasen ti saritaan, kinapudnona, ag-leave ni Compadre Gonzalo ta mapan agpaagas idiay Amerika. Kasta kadi? Kayatna a sawen, acting vice mayor-kan. Mayor? Ket nalabit, inton agtakemkayon a baruan a butosan. Saan nga agbayag, Agsubli met laeng idiay Amerika para iti agtultuloy a medication-na. Inton agangay, ag-resign-en a kas mayor. Ania? Kayatna a sawen, sikanto ti agbalin a mayor, ket ni met Monique ti vice mayor. Wow! Oh. Kaunaan iti pakasaritaan ti San Mariano nga agpada a babai ti mayor ken vice mayor. Kasta kadi? Sika ti kaunaan nga ag-vice mayor ken agbalin a mayor ti San Mariano. Ket agbalin a paset ti pakasaritaan ti ilitayo. Addaka iti ospital, Tonyang? Wen, siak ti mangbantay ken madam. Kumusta met ni Doña Candida? Beddal pay laeng nga agsao, ken saanna a maikut iti kagudua ti bagina. Kaasi met ngarud. Masapul kanon nga ag-therapy. Isu a mangala kanon ni Jonas iti private nurse-na ken therapist-na a mangmasahe kenkuana. Rumbeng laeng, nakapakpaknangda. Kayat ni Jonas a daras a makarecover ni madam. Nasayaat no kasta? Ngem kuna kano ti doktor, amangan no saanen nga agsubli iti 100% ti kasasaad ni madam. Ay, dayta laeng. Wen gayam, ammona kadin ti resulta ti eleksion? Saanko nga ammo no naibagan ni Jonas. Awan pay ti official result manipud iti Municipal Board of Canvassers. Ngem, nangabakkamin ken ni Eloisa. Kablaawankayo ngarud, a. Ket ti gayyemmo, layus ti botosna. Pakaragsakak unay dayta a balligi ti best friend-ko. Idanonmo koma ti kablaawko kenkuana. Sige, makadanon, Tonyang. Ala, kasta pay ngarud. Agyamanak iti impormasion. Bye. Bye. Kaasi met ni Doña Candida. Kablaawankayo met, Ama Epe. Nagballigin ti anakyo. Ay, agyamanak iti dakkel a suportayo, Mayor. Awan aniamanna. Nakitak ngamin ti potensial ti anakyo nga agbalin a nalaing a lider para iti ilitayo a San Mariano. Mayor. Ket pasensiakayon no nakikumplotak idi ken Doña Candida iti panangpapanawna kadakayo ditoy San Mariano. Maawatak, Mayor. Ngamin, apektado idi ti anakyo. Kas maysa nga ama, saanko a kayat nga agladingit ti anakko. Ngem awan met laeng nagbambanagan daydi nga inaramidmi kadakayo. Kinapudnona, Mayor. Agyamankami kadakayo. Ania? Aklonenmi. Dakkel ti naitulong ti inaramidyo. Ta isut' binusbos ti anakko a nagadal ken nangtun-oy iti arapaapna. Ama Epe. Isu nga utangna met laeng kadakayo a naimbag a nakem daydiay. Wen. Ngem bilibak wenno dayawek ti kinareggetna a nangtun-oy iti arapaapna. Ken dayawek ti kinatibkerna ta nalasatanna dagiti pannubok a dimteng kenkuana. Ay, dayta met ti dayawek kenkuana, Mayor. Ket ita, naapitnan ti bunga ti sakripisiona. Ay, dayta ti dakkel a pagyamyamanak iti Dios, Mayor. Ta uray kasdiay ti napagteng kadakami, nangruna iti anakko. Adu pay nasakit ti panagsinada ken Jonas, nagbalin latta a natibker. Dayawek ngarud. Isu a nakitak kenkuana ti kinatibker. Ket nasaririt ti anakyo. Isu a maikari la unay nga agbalin a lider. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kumustakan, Doña Candida? Immayka kadita tapno ay-ayennak ken umsiendak iti nagbanagak. Awan kasta a panggepko. Kayatka laeng a masarungkaran. Ta uray kaskasano, adda met nagkaduaanta, Doña Candida. Oh, koma daytoyen ti pakaamirisam iti amin a nagbiddutdam. Ta siak, saanko a libaken. Saanak a santo. Nagbasolak met, ngem nakaamirisakon. Ania? Nagbabawiakon kadagiti basolko. Ket adda pay met gundaway a pananglitupko kadagiti nagbasolak babaen iti panagaramidko iti nasayaat. Isursuronak iti aramidek? Saan. Natural laeng iti tao ti agbiddut. Ngem adda latta met lugar ti panagbabawi, no kayat ti agbabawi. Ket naikkanka iti gundaway, ta saanka a napakaruan iti pannaka-stroke-mo, Doña Candida. Isu a saan a dakes no agamiris ken agbabawikan. Dayawek met ti kinasayaat ita da Mayor Solomon kaniak, Tatang. Ti tao, managbasol man a makuna. Uray kasano kinadakesna, adda latta siled ti kinaimbag iti kaungganna, anak. Pudno dayta, Tatang. Kangrunaan ti kinapakumbaba latta. Ket dayawek la unay ni Mayor, ta nagkiddaw pay iti dispensar kaniak. Ta inayonanna idi ni Doña Candida iti panangpapanawna kadata ken panagsinayaw ken Jonas. Tatang. Nupay kasta, inlawlawagna met ketdi ti gapuna. Napateg kenkuana ni Monique. Malaksid nga agmaymaysa nga anakna. Saanna a kayat nga agleddaag. Wen, pudno met ketdi, Tatang. Ti nagannak, ipaayna amin a pakaragsakan ti anakna. Ngem, saan nga amin siguro nga nagannak ket kasta, anakko. Ania? Kitaem ti inaramid ni Doña Candida ken Jonas. Makuna kadi a patpatgenna ti anakna? Diak ammo, Tatang. Ta apay a kasdiay ti inaramidna nga agpayso kadakami? Panagimbubukod ti inaramidna, ken napatpateg ti kinabaknangna ngem ti pakaragsakan ti anakna. Pudno met ketdi, Tatang. Isu a dita a mapaneknekak a saan nga amin a nagannak ket ti pakaragsakan ti anakna ti pampanunotenna. Tang. Ngem kitaem ita ti nagbanaganna. Naimbag ketdi ta mild stroke laeng ti napasamak kenkuana. Kasano no nakarkaro pay? Adda kadi pay serserbi ti kinabaknangna? Ngem, ita, a maamirisna siguro nga uray kasdiay ti inaramidna iti anakna, ni latta Jonas ti mangasikaso kenkuana. Naiyawidtan, Councilor, my friend. Nasayaat ngarud no kasta, Tonya. Ngem adda private nurse na ken therapist na. Rumbeng laeng, ta baknangda met. Husto ka. Ket sapay la koma, ta makarecover met laeng ni Madam. Ket, ania ngarud ti kasasaadna ita? Saan a makapagna. Naka-wheelchair. Saanna a makuti ti kagudua ti bagina. Oh, kaasi met. Ken beddel nga agsao, nupay maawatan met. Ngem, kasano no maammoanna ti resulta ti eleksion ket maatake manen, friend? Ay, daytan ti parikut. Proclamationan inton bigat. Nalpasen ti official canvassing. Kasta kadi? Kablaawanka, Vice Mayor, friend. Agyamanak, Tonyang. Adayon ti nadanonmo. Pudno la unay a ti tao a mairurumen, ni Apo Dios ti manaraken. Agyamanak iti an-anusmo, Tonyang, a. Ta malaksid iti nurse ni Mami, adu ti maitultulongmo. Awan aniamanna, Jonas. Uray no nakauy-uyong ni Mami kenka, maan-anusam latta. Ania ket ngaruden ngay? Ket sapay la koma ta agbalbaliwen, Tonyang. Koma, a? Ay, sapay koma ta makaamirisan. Mabiit laeng, Tonyang, a. Ni Hepe toy umaw-awag. Sige, panawanka pay ditoy. Hello, Hepe? Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Naiyawidmin, Hepe. Ditoyen balay nga agpaimbag. Ania? Umayak dita opisinayo? Wen, Hepe. Ita met laeng. O sige, bye. Ay, ania ngata ti napateg nga ibaga kaniak ni Hepe? Addaka met ditoy munisipio, Jonas? Wen, Monique. Mapanak man dita police headquarters, ta pinayabannak ni Hepe. Apay kano? Stayko ha. Sorry ha. Awan gayam karibegak nga agdamag. Kumusta ni Mamim? Naiyawiden, ngem saanna maigarud ti kagudua ti bagina. Ah, kasta kadi? Ken beddal pay laeng nga agsarita. Pasensiakan ha. Napnaminsan laeng a sinarungkarak idiay ospital. Awan aniamanna. O sige, panawanka pay ditoy, ha? Sige, mapanak met iti opisina ni incoming Vice Mayor. O sige. Dimmagasak, ngem adda bisitana. Isu a saanakon a nagtuloy. Kaasi a talaga ti langa ni Madam, Dawol. Saanko a magawidan ti riknak ket makaluaak. Awan sabali a pabasolentayo. Awan mabalin. Ti lagung-unget ngamin ti ar-aramidenna. Awan serbi ti adu a kuarta wenno kinabaknangmo no masaksakitka met. Pudno dayta. Oh, ania ngay ida? Makita met. Masipsiputak nga agar-arubos ti luana, ngem dinan sa madmadlaw. Makam-amiris met ngatan a. Mabalin a kasta. Rimmuar met ditayen ni Jonas, kasla nagdardaras. Wen, adda ngamin kano awag ni Hepe kenkuana. Apay ngata? Ay, ammok payen. Amangan met ketdi no. No ania manen? Amangan no maipapan iti natiliw a heart killer. Ha? Maysa manen daydiay a parikut ni Madam no nagpudno ti heart killer a ni Madam ti nang-hire kenkuana. Apay ngamin a nasken nga aramiden ni Madam ti kasdiay? Adu ti gapuna, Tonyang. Nagdakkel ti gastosna iti kampania. Ken nangnamnama a mangabak ta naggatang iti botos. Ania ngarud ti mabalinna no saan a kayat dagiti tao? Ken maysa, damona laeng ti sumrek iti politika. Ngem, nasayaat met ti kasdiay a napasamak. Apay met a nakunam a nasayaat? Tapno maamiris ni Madam a saan ngamin a banag ket magatang ti pirakna. Dakkel sa ti parikutmo a, kasla awitmo ti lubong, Jonas. Dakkel a parikut, Dawal. Apay? Nagpudno ti heart killer. Ania? Imbulgarna a binayadan kano ni Mami iti dakkel a gatad tapno patayenna ni Eloisa. Naspak! Kasla marunawak iti bain itay kasangsangok ni Hepe, Dawal. Kasano ngaruden? Mauray no ania ti ibaga da Eloisa ken ti partidota ta nabbuak dagiti tao idi. Ket saanen a natuloy ti meeting di abanseda. Daytan ti problema. Kangrunaan ni Eloisa, ta isu ti mismo a target ti heart killer. Pulos ta kasta ti nagbanagan ni Madam. Ay, isu daytoyen ti imbagak kenkuana, Dawal. Saannan nga ituloy ti aniaman a panggepna. Ngem dinak impangag. Parikut a talaga. Nadagsen daytoy nga inaramid ni Mami. Nangngegko ngamin ti pannakisaritana iti daydiay a tao. Ket binagaak a dagus ni Mami. Linapdak. Ngem intuloyna latta. Nagdakes a talaga, Tata. Anak. Sorry. Personalan daytoyen, Tatang. Ngem kasano? Kasdiay metten ti kasasaad ni Doña Candida. Aramidek latta ti rumbeng, Tatang. Makaammonto lattan no ania ti sumaruno a mapasamak ken aramidek. Ay, sika latta, a. Ket ikonsultak kada Mayor Solomon daytoy, Tatang. Ay. Masapul a maipaayan met iti leksion ni Doña Candida. Ta bareng dayta ti makapanunotanna nga agbalbaliw ken makaamiris kadagiti biddutna. Ay, mala, anakko. Mas masiribka ngem siak. mas ammom no ania ti nasayaat para kenka. Alla, arak manen ti sangsanguam, Jonas. Bay-annak laeng, Tonyang. Nadagsen ti parikutko. Ket saanko nga ammo no kasano a risuten daytoy. Ania? No kasano nga ibagak ken ni Mami, ket kasta ti kasasaadna. Apay, ania ngamin dayta? No maammoanna daytoy, saanko nga ammo no ania ti mapasamak. Isu a kinasaritak ti abogadona, ket isu pay laeng ti makaammo. Abogado? Wen. Wen gayam. Mapanmo man ayaban ni Dawel. Kaduaannak nga aginum. Ania? Awan mitulong kenka ti arak. Saan a gapu ta kayatka a kaduan nga aginum. Ammok, ngem no mabartekak, mayaw-awan bassit ti problemak. Ngem inton makaringka, adda manen dita ti parikutmo. Ken mabalin a manayonan pay ta nasakit ti ulom. Ngem nariribuken ti ulok, Dawel. Kasla bumtaken nga agpanunot kadagitoy a mapaspasamak. Ag-relax ka. Panunotem no ania ti nasayaat nga aramidem. Wen, kinasaritakon ti abogado ni Mami. Ket kinunak, no rummuar ti darum ken arrest warrant kenkuana, isu ti sumango. Nasayaat laeng no mapalubosan nga agpiansa. Kasano no saan? Makaammon ti abogado iti dayta. Mabalin met siguro a dumawatkami iti konsiderasion. Ma-house arrest ni Mami. Kayatmo, agtalinaed iti mansionyo ngem saan a mapalubosan a rummuar? Wen, awan cellphone wenno ania a gadget. Ken makaammo ditan ti korte no bilang. Isu a. Ay, kababain daytoy. Dayta ti pagsakitan ti nakemko, Dawel. Ket adda koma kiddawek kenka, Dawel. Ammok nga adu ti ammom maipapan kadagiti ibagbaga ni Mami a negosiona. Panagkunak, nasaysayaat no maisukonan dagita, bareng lumag-an ti basolna. Maipapan iti hired killer, ania ngata no kasaritam ni Eloisa? Ammok nga isu ti kangrunaan a mangidarum ken Madam. Kasta met da Mayor Solomon. Saan a bale, ta awan met dakes a napasamak. Wenno saan a naipatungpal ti hired killer ti bilin ni Madam. Saanko nga ammo, Dawel. Ngem awan rupak a sumango kadakuada, nangruna ken ni Eloisa. Kasdiay la ngaruden ti inaramid ni Doña Candida kenkuana. Adda pay la riknana a maasian iti nagbanagan ti baket. Ay, wen ngarud. Ngem iti naudi nga inaramidna, ket dinan mapalabas. Ania ti planoda? Yulida kano ti darum kenkuana. Ay, rebbengna laeng a. Agsasarunon dagiti parikutna. Mangrugin ti karma kenkuana, Uncle. Husto ka, Sheila. Ay, ngem, ania ngata nga agpayso ti aramiden ni Doña Candida no maammoanna manen ti darum kenkuana? Ay, parikutdan a. Nasken met a maammoanna. Sabagay met ketdi a, saantayon a parikut. Nalpasen ti official canvassing ket maiproklamakayon, insan. Wen ngarud, insan. Awanen makalapped iti panagtugawmo kas vice mayor. Saan laeng a vice mayor. Ah? Ania ti kayatmo a sawen, Ma'am Monique? Apaman a malpas ti panagsapatada, ag-leave kano a dagus ni Ninong Gonzalo. Ania? Wen, Sheila. Ket mapan agpaagas idiay Amerika. Kayatna a sawen ni Ma'am Eloisa ti ag-OIC mayor. Exactly. Kasla tagtagainep laeng. Di sika met ti ag-OIC vice mayor. Ta sika met ti number one a konsehal. Kapilitan, Sheila. Ket natural, sika met ti vice mayor. Kapilitan, kunak manen. Awan ti mabalin. Kuna ni Mayor Solomon, ag-sick leave ni Vice Mayor Gonzalo. Ngem kalpasan ti leave na, ag-resign metten. Oh, kayatna a sawen, ag-full-fledged a mayor ni friend Eloisa. Ay, ad-addanton nga ag-high blood ni Doña Candida. No kasta, nayulin ti darum kontra ken Doña Candida? Wen, malaksid iti personal a darum ni Eloisa, sabali pay ti darummi iti partido gapu iti pannakasabotahe ti meeting. Ngem uray kasdiay ti napasamak, nagtinnag a pabor kadatayo. Ta ad-adda a napan kadatayo ti simpatia ti tao. Wen met ketdi. Ngem masapul latta a mayuli ti darum, iha. Dakayo, a. Ngem no siak, awan dakesna no isanudyon ti darum. Kaasi met ni Doña Candida. Saanko a masungbatan nga agmaymaysa dayta ta partido ti maseknan. Wen met ketdi, a, Papa. Ken maysa a kasanon, no naipatungpal ti hired killer ti bilin ni Doña Candida. No nag-stampede, ket adu ti nadangran, kasano pay? Sabagay, talaga a madi ti inaramidna. Kasano no naipatungpal nga agpayso ti hired killer ket napatayna ni Eloisa? Dayta ngarud ket. Ay, mabiit laeng, Papa. Ni Jonas. Sige. Isu daytan ti maysa a namnamaak a mapasamak. Papa? Sungbatam. Sige. Hello, my friend. Nakaawagka met. Ania ti maipaayko? Monique, adda kadi ni Mayor dita? Ah? Adda. Mabalin ngata nga umaykonto kasarita? Adda ditoy abayko. Isu ti kasaritam? Agyamanak. Papa, dakayo ti makisarita ken ni Jonas. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Adda koma napateg unay nga ibagak, Mayor. Isu a kayatkayo koma a kasarita iti personal. Sige, inton bigat, umayka idiay opisina. Agyamanak, Mayor. Kumusta gayam ni Mamam? Madama ti therapy-na, Mayor. Hopefully, makarecover. Ket wen a. Ngem nagdakkel ngamin ti parikutko kenkuana. Isu a, kasaritakayo koma iti personal. Sige, umayka idiay opisina inton bigat ta pagsaritaanta no ania dayta. Agyamanak, Mayor. Bye. Bye. Agyamanak ta makasaritak ni Mayor Solomon. Diyo kadi nadlaw, Papa? Nabartek sa met ni Jonas. No nakainum man, maawatak. Agproblema la unay ken Doña Candida. Saantayo kadi a maipaayan iti konsiderasion gapu man laeng iti kasasaadna? Pagsasaritaanmi kada Kumpadre Gonzalo. Ngem adda met abogadona. Sabagay. Masapul nga adda compromise iti daytoy. Ket no bilang ta dayta ti kiddawen ni Jonas no bigat, yumanmi ken Eloisa. Wen a. Ken kasaritak met ni Attorney Camba. Ta nga isu met ti tinalekmi para iti daytoy a banag. Saan a dakes no ikkanyo ti konsiderasion, Papa. Total, saan met a naipatungpal ti hired killer ti naibilin kenkuana. Kurido la unay ni Jonas kadagiti mapaspasamak ita. Saan pay a naimbagan ni Madam. Adda manen a dagsen a parikutna. Awan mabalin. Pinalagipan met gayam ni Jonas idi. Ta natiliwanna ti dakes a panggep ni Doña Candida. Ngem, intuloyna latta. Wen a, ta namnamaenna met a saan nga ibulgar ni Jonas. Ngem ti dakesna, natiliw ti tao. Nasiputanda nga adda armasna idi adda idiay pagmimitingan ti grupo ni Eloisa. Sa ket idi tiliwenda, limmaban pay kadagiti pulis. Ngem awan gawayna, reprep ti pulis idiay. Isu a natiliwda met laeng. Kapilitan a simmuko met laeng ta patayenda no ituloyna ti limmaban. Kitaem man laeng ti tao. Uray napegket ken ammona a dakes ti aramiden, mayat latta, basta makaiggem iti dakkel a gatad. Naturalen iti tao dayta, Tonyang. Nangruna ket narigat a biroken ida ti kuarta. Apay ni Madam, ket super baknang met. Wen, pudno dayta. Ngem adda met dagiti panguartaanna nga ilegal. Ako pay laeng ti makaammo ditoy, Tonyang. Rummuarak. Wen a. Sikan ti makaammo a mangkita iti kanenyo kada Nurse Alma. Sige, no problem. Ken sikan ti makaammo a mangpakan ken ni Mami. No damagennaka manen, ania ti ibagak? Ibagam nga adda kasinnarakko. Sige. Ngem kinapudnona, mapanak iti opisina ni Mayor Solomon. Kasta kadi? Kalpasanna, amangan no mapanak iti opisina ni Councilor ken incoming Vice Mayor Eloisa. Ania? Papuskolek ti rupak para laeng ken ni Mami, Tonyang. Ania ti kayatmo a sawen? Adda ti kiddawek kadakuada, ket bareng patgandak. Gapu man laeng iti kasasaad ni Mami ita. Uncle, talaga nga ituloy ni Insan ti darumna kontra ken Doña Candida. Ay, wen kano. Ngem kasano dayta? Agrecover pay laeng ni Doña Candida iti pannaka-mild stroke na. Ay, ket ania ngarud? No maammoanna a maidarum, amangan no maatake manen. Ay, awan akimbasol no kasta ti mapasamak. Ta isu met ti nagaramid iti parikutna. Wen a. Ay, kasano no naipatungpal daydiay a hired killer ti naibilin kenkuana? Di pay ket natayen ti anakko. Isu nga agyamantayo iti Dios, ta saan a naipatungpal daydiay a tao ti naibilin kenkuana nga aramidenna a katupkad ti dakkel a gatad. Ay, isu ngarud. Nagbiit ti karma. Wen ngarud. Agasem dayta, Uncle. Maituredna gayam ti kasta. Uray saan nga isu ti mangaramid iti daydiay. Mabilang latta a kriminal. Ay, awan met dakes nga ar-aramiden ni Eloisa kenkuana. Ngem saanko nga ammo, ta nalaus ti gurana ken ni Eloisa. Ania kadi ti maipaayko, Mister Mercado? Kua, Mayor, papuskolek ti rupakon. Mabainak koma nga umasideg kadakayo, ngem para ken ni Mami daytoy. Ania dayta? Maipapan iti kaso a ni Yuli kontra kenkuana. Kunakon ket a dayta ti ibagam. Awan koma ti parikut. Saanko koma a biangan. Ngem no maammoanna daytoy, amangan no maatake manen, ket saannan a malasatan pay. Koma, dayta ti pinanunotna sakbay nga inaramidna. Kinapudnona, Mayor. Ammok daydiayen, ta nangngegko ti saritaanda iti daydiay a tao. Ngem? Linapdak, ngem intuloyna latta. Agasem dayta. Isu a pinaawagko ni Tonyang ken ni Councilor Eloisa nga agannad, ta adda agpangpanggep kenkuana iti dakes. Ammom, Jonas, iho. Daytoy ket saan koma pagsakitan ken pangguraam kaniak. Ta nagdakkel a perhuisio ti napasamak gapu iti daydiay. Ammok, Mayor. Agyamanantayo laengen, ta saan a naipatungpal daydiay a hired killer ti naibilin kenkuana nga aramiden. Kasanon, no saan ket naipatungpalna ti planona a panangpaltogna koma ken ni Eloisa ket natay? Ania ti makunam ita? Mayor. Nupay maawatanka, ngem adda met nagkaduaanmi ken Doña Candida. Kinapudnona, binallaagakon idi pay laeng nga isardengnan dagiti illegal nga aramidna. Ania? Adda ammoyo, Mayor? Adu. Kinapudnona, kinalkalubak dagita gapu iti nagkaduaanmi. Ngem nakaamirisak. Isu a pinagbagaakon ngem isu met ti ammok nga immadaywanna kaniak. Ken kinaguranak pay ketdi. Kasta. Adda latta panawen ti pannakaamiris ti maysa a tao, Jonas. Ket dimteng kaniak dayta a panawen. Isu nga aramidek amin a kabalak a manglitup kadagita, ta adda pay gundawayko. Ma'am Monique, dandanikayo nagrana ken Mister Mercado. Kapampanawna laeng itay sumangpetkayo. Oh, kasta kadi, Sheila? Kayatnakayo a kasarita. Ngem, adda met napananda iti driverna. Kagapgapok met iti opisina ni Papa. Ket nasaona a kapampanaw itay sumangpetak. Kasta kadi? Dimmagas gayam ditoy. Problemado la unay maipapan kadagiti kaso ni Doña Candida. Kinapudnona, kiniddawko ken ni Papa a saanda koman nga ituloy ti darum. Ngem kinuna ni Papa a nasken a ni Doña Candida ti mismo nga agkiddaw, saan ket a ni Jonas. Kasta kadi? Ta saan kano met a ni Jonas ti nakabasol. Wen met ketdi a. Isu a maituloy latta. Ket no agdawatto iti konsiderasion, well, mabalin. Ngem ti likliklikantayo, ket ti pannakaatakena manen no maammoanna a naidarum. Dayta laeng ti parikut. Ni Insan Eloisa, ituloyna latta kano. Saan a panangibales ngem masapul laeng a maikkan iti pagpampanunotan ni Doña Candida. No dayta ti pangngeddengna, awan maaramidtayo. Ngamin, biagna ti nagpeggad. Saankayo a nagkita ken Eloisa, Senyorito? Ay, saanko a nadanon, Tonyang. Ket ni Mayor Solomon? Nagsaritakami, ngem saanna kano a madesisionan, ta ti partidota ti mangngeddeng. Di maituloy ti darum? Wen, ken saan laeng a dayta ti pagparikutak ken pagsakitan ti nakemko. Ania pay? Adu gayam ti illegal nga aramid ni Mami. Ania? Saan nga imbinsa-binsa ni Mayor Solomon. Makaammoak kanon a mangduktal. Sus, daytan a. Isu a mabainak unay, Tonyang. Isu a nakaikeddengakon. Ania dayta? Awagak ti abogado ni Mami. Isu ti mangibaga kadagiti kaso a nakaidarumanna. Ania? Kasano no? Ay na, idadayo, Apo. Awan mabalinko, Tonyang. Inaramidda dayta, ket nasken a sangoenda ita no ania ti katukadna. Saannakan a nauray. Saanko metten a nadanon tay ex-ta, friend. Adda ngamin napananmi ken ni Jonathan a driver-ko. Ay, wen gayam. Saan kadi a kabaelan pay ni Lito? Saan pay, friend. Amangan no agdara pay laeng ti sugatna. Ania ngamin ti rantana pay laeng? Naggapu iti opisina ni Papa. Kiniddawna a no mabalin, ket saanen nga ituloy ni Papa wenno da Papa ti kontra ken ni Doña Candida a darum. Gapu iti kasasaad ni Doña Candida. Napanunotna kadi ti dakes nga ibunga ti inaramidna? Kasanon no naipatungpal daydiay a tao ti naibilin kenkuana? Natayak koma siguron. Dayta ngarud ket, friend. Matuloy ti darum. No ti darum ti partido, ket saanda nga ituloy. Adda kadakuada daytan. Ngem ti darumko ket ituloyko. Well, okay. Awan makainakem kenka iti dayta. Biagmo ti pinanggepda a kettelen. Dayta ngarud. Pudno, saan a naipatungpal, ngem krimen pay laeng dayta. Husto ka, friend. Rumbeng koma met a maamiris wenno mapanunot ni Jonas dayta. Ti pay laeng pakaseknan ti inana ti kangrunaan a pampanunotenna. Kasanon ti sabali a tao? Friend, basta saan a bumaliktad ti saksi wenno ti hired killer, mabalud daydiay a Doña Candida. Dakes ti agibales a kunada, friend. Ngem saan a panagibales daytoy. Sapsapulek laeng ti hustisia. Adda karbengam para iti dayta, Eloisa. Pudno, naiwaksikon dagiti inaramidda iti napalabas. Ngem saanna nagsardeng. Inarunanna latta ken rinubrubanna ti rumrumsik a pungtot iti barukongko. Saan laeng a ti panangpanggepda iti biagko. Nakurang laeng ti ebidensia. Ngem dakkel ti atapko nga isu ti akin-utek iti pannakauram ti balaymi. Ania? Wen, ta sigun iti resulta ti imbestigasion, ni laeng Doña Candida ti posible a mangaramid iti kasdiay gapu iti maysa a rason. Kangrunaanna, nalawag ti testimonia dagiti nakakita iti daydi a rabii iti maysa a lugan nga immarubayan iti balaymi. Ken nagdardaras a pimmanaw idi mangrugin ti uram. Kasta ti mapasamak? Wen, friend. Lugan la ketdi ni Doña Candida. Ta no awan dakes a panggep dagiti nakalugan iti daydiay, apay nga awan plakana? Isu a pasensia laengen, friend. Kas iti nakunak, sapulek ti hustisia. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Papa, awan met gayam banag ti imbestigasion iti maipapan iti pannakauran ti balay da Eloisa a nakairamanan ti dua a balay iti karrubada. Awan ngamin ti agsaksi. Ken awan nabatad nga ebidensia a mangitudo ken Doña Candida. Ket dakayo, Papa, ania met ti makunayo iti daydiay a napasamak? Maymaysa laeng ti atapek, ta naigagara daydiay nga urem. Ah, kasta kadi? Nasakit ngamin ti nakemna iti panangtarimaan da Eloisa iti balayda, ket amkenna nga agsublida. Ania koma ti parikut dita? Ket awan met ti relasionanda Jonas ken Eloisa. Amkenna nga agsublida, ket pasublienda manen ken Jonas ti relasionda. Kasta? Ay, talaga gayam a dakes ni Doña Candida. Wen, iha, adu ti madi nga aramidna. Ket nalabit, mangrugin a masingir kadagita babaen iti pannakaatakena. Papa? Isu a husto met ketdi ni Eloisa. Masapul a sangoen ni Doña Candida. Uncle, awan maaramidantayo no dayta ti pangngeddeng ni insan. Ay, wen a. Kas iti kunana, saan a panagibales. Ngem ketdi, sapulenna laeng ti hustisia iti inaramid daydiay a Doña Candida. Aglablabes met ngaminen daydiay a baket. Ay, saan a gapu ta baknang. Maaramidna latta metten ti kayatna agingga iti pumatayen iti tao. No panunoten, awan nadagsen a gapuna nga aramidenna ti kasdiay ken ni insan. Ay, gura ti nagari iti kaungganna. Rumrumsek a gura ti nagumok iti barukongna. Ket pulosen nga awan nasayaat a mapanunotna. Ngem, ania ita ti napasamak kenkuana? Karma a kunada. Isu a husto met ti kuna ni insan, sangoenna ti kasona. Sabagay, ngem mabalud ngata daydiay. Siempre, pagtignayenna ti kinabaknangna. Siguro, a. Ay, kayat laeng nga ipakita ni Eloisa a saan nga iti agnanayon ket agari ti kinadakes. Pudno dayta, Uncle. Ay, mala. Urayentayo lattan ti mapasamak, Sheila. Ustekingtayo no bigat, friend. Wen ngarud, friend. Sikan ti kabarbaro a vice mayor, ken soon to be the mayor. Ania? Nakasaritak ni Papa. Apaman a makapagsapatatayo, after several days, ag-leave ni Ninong Gonzalo gapu ta agsubli idiay Amerika tapno agpaagas manen. Kayatna a sawen, OIC mayor-ak a dagus, friend. Right. Ket sika met ti OIC vice mayor. Wen, kapilitan. Isu nga, agpapaisuroak ken ni Papa. Kabaelam dayta, friend. Nakalpaska met iti kursom a business administration? Wen, dayta ti pinaala ni Papa kaniak a kurso. Abogasiak koma idi, ngem, ay, simmadutakon. Sabagay, para iti ania pay koma, ket baknangkayo met. Wen ngarud, kayat ngamin ni Papa idi a no agretiron ket siak ti sumukat kenkuana. Ngem awan ngamin isemko iti politika. Ngem, simrekka met laeng, friend. Wen, nakaritak ngamin kenka. Saan a gapu ta babai ti maysa a tao ket saan a nakabaelan ti sumrek iti politika ken agbalin a leader. Ala ket, awan dakesna, friend. Kuna ngarud ni Papa, first time iti history ti San Mariano a babai ti agbalin a mayor. Ken babai a vice mayor. Ay, right. Ket agpada pay a panawen, babai ti mayor, babai met ti vice mayor. Napasamaken, nakatugawen kas vice mayor ni Insan Eloisa, Ma'am Monique. Wen, ket mabalin nga iti daytoy a lawas, agbalin nga OIC mayor. Talaga? Ag-sick leave ngamin ni Ninong Gonzalo. Mapan agpaagas iti Amerika. Ay sus, kasano daytan? Adda gayam sakitna? Wen ngarud, amangan no ma-bypass operation. Ala? Ket amangan no sumaruno ti panangikkatnanton a mayor gapu iti salun-atna. Kayatmo a sawen, agbalinton a mayor ni Insan? Kapilitan a kasta ti mapasamak. Ket sika, sika met ti sumukat ken ni Insan a vice mayor? Maybe, yes. Wow! Nagmayaten? Ni met attorney daytoy. Ania ngata ti ibagana? Hello, Attorney Costales? Ania? Umaykayo ditoy balay? Ta addan kadakayo ti kopia ti arrest warrant ni Mami. Ania? Adda met dagiti pulis a mangiserve iti dayta. Wen, attorney. Awan mabalintayo. Sige, attorney. Bye. Ay, isu daytoyen ti ibagbagak, ngem awan maaramidak. No bilang, ania ngarud? Saannak met ngamin nga impangag ni Mami idi kinasarita. Napakumbaba pay laeng ni Insan Eloisa, Uncle. Kasdiay la ngaruden ti inaramid ni Doña Candida kenkuana. Adda pay la riknana a maasian iti nagbanagan ti baket. Ay, wen ngarud. Ngem iti naudi nga inaramidna, ket dinan mapalabas. Ania ti planoda? Yulida kano ti darum kenkuana. Ay, irbengna laeng a. Agsasarunon dagiti parikutna. Mangrugin ti karma kenkuana, Uncle. Ay, hustoka, Sheila. Ngem, ania ngata nga agpayso ti aramiden ni Doña Candida no maammoanna manen ti darum kenkuana? Ay, parikutdan a. Nasken met a maammoanna. Sabagay met ketdi a. Saantayon a parikut dayta. Kasano ngaruden, senyorita? Kasaritak ni Mami. Paliiwek no ania ti reaksionna. Kasano no? Kas iti nakunakon, Tonyang. Nakasaganaakon no ania ti mapasamak ken ni Mami. Ania? Masapul nga ikarona no ania ti katukad ti basolna. Ania met ngamin ni Madam? Dagiti illegal nga aramidna ti kayatko a maammoan. Kas koma iti ania? Namin-ano a naitudtudo ni Mami nga isu ti maatap nga adda iti likudan dagidiay a pasamak. Wen, malagipko. Isu ti maitudo idi nga adda iti likudan ti pannakapapatay ti taoda nga insukat ni Don Gonzalo kas manager. Kasta ngarud, Tonyang. Nasakit ti nakemna gapu ta saan nga impakaammo ni Don Gonzalo kenkuana. Nabaybay-an daydi a kaso. Maikadua ti pannakaambus ni Don Gonzalo a ni manen Mami ti kangrunaan a suspek. Ngem, nalasatanna dagidiay a kaso. Wen, Tonyang. Ket ita, sigurado a malasatanna manen ta adu ti kuartana. Marigatan, Tonyang. Ngamin, adda saksi. Mismo a ti hired killer ti saksi. Kumustan ti riknayo, Mami? Adda met nagnaan ti inaldaw a therapy, iho. Nasayaat no kasta. Adda umay nga sangailiyo. Ni Attorney Costales. Apay, ania ti gagarana? Adda parikut, Mami. Ngem isunton ti mangibaga kadakayo. No ammom, ibagamon. Siguradokayo a kayatyo a maammuan? Wen, ania dayta? Kaduana kano dagiti pulis. Pulis? Wen, Mami. Ania ti gapuna a kaduada dagiti pulis? Rimmuaren ti arrest warrant kadakayo. Ania? Umay i-serve dagiti pulis, ket kaduada ti abogadoyo. Ania a darong dayta? Mami, patibkerenyo ti nakemyo. Darum da Mayor Solomon ken partidoda. Ken darum ni Vice Mayor de la Cruz. Ania, ni Eloisa, indarumnak? Wen, Mami. Ngamin, nagpudnon ti hired killer, ket intudonakayo. Saan. Imbagana kadagiti police investigator a dakayo ti nang-hire kenkuana a patayenna ni Eloisa. Saan. Saan. Ken saan laeng a dayta, Mami. Adda pay report nga adda illegal a negosioyo. Ania, nakaammoam iti dayta? Saanen a nasken a maammoanyo, Mami. Diak pulos impagarup nga kasta ti aramidyo. No sino man ti nangibaga iti dayta, patiem a dagusen. No adda dakes nga aramidyo, isardengyo koman, Mami. Saankayo kadi pay a nakaamiris? A ti napasamak kadakayo ket pakpakaonan a dusayo. Ania daydiay? Addan dagiti pulis, Mami. Ania? Pulis! Ni met Tonyang daytoy umaw-awag. Nakalagip man. Ay, saanko metten a naaw-awagan nga agpayso. Hello, Tonyang! Kumustakan, friend? Ay na, friend! Dakes manen ti napasamak! Ket agmaymaysaak ditoy mansion da Madam! Ania? Apay, ania manen ti napasamak? Intarayda manen ni Madam idiay ospital. Ania? Ania ngamin ti napasamak? Nagsubangda ken Jonas, sa dimteng dagiti pulis a mangarestar koma kenkuana. Ania? Ken adda pay diay abogadona. Ket, kumusta kano metten? Saanko nga ammo. Nagbatiak. Ti abogado ken ni Jonas ti kaduada dagiti pulis. Ay, awan maaramidanta, Tonyang. Nagaramid iti saan a nasayaat. No kasta ngarud, awatenna ti amin. Awan mabalin, ta kasta talaga ti mapasamak. Kitaem la aya, asino ti mangipagarup a makagteng ni Insan Eloisa iti kastoy a kasasaad? Talaga nga adda dagiti pasamak a saantayo a namnamaen. Sabagay, kas iti napasamak ken Doña Candida, asino ti mangipagarup a kasdiay ti pagbanaganna? Naimbag ta saan a napakaruan. Wen ngarud, ngem naimbag met ta saan a natay a dagus. Tapno iti kasta, makaamiris pay ken makapagbabawi iti basolna. No ammona ti agbabawi. Nalabes la unayen ti kinadakesna. Ta imbilinna payen ti panangpatayda ken Insan Eloisa. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Uncle, nagdakes a damag. Apay? Ni Doña Candida, intarayda manen idiay ospital. Ket amangan no maulit ti pannakaatakena. Ay, apay manen? Sigun ken Tonyang, napan kano dagiti pulis a mangi-serve iti warrant of arrest-na. Kaduada ti abogado ni Doña Candida. Ket? Natural, agrekrecover pay diay baket. Ket nanayonan manen ti pampanunotenna. Nalaka aya a maammuan ti maysa a tao a maarestar? Ay, ania ngarud ti mabalin no aramidna met? Ngem bareng no saan a nakaro ti second time a pannaka-stroke-na. Ay, nalasatanna dagiti immuna idi a nakaatapanna nga adda iti likudan dagiti krimen. Ta awan timmakder a saksi nga isu ti akin-aramid. Gapu ta adut kuartana, ti ammona ket tengelna pay ti hustisia? Ay, ngem dakkel a biddut dayta, Sheila. Ala ket maammuan no ania ti kasasaadna ita, Uncle. Ay, panawen siguro nga agbayad kadagiti basolna. Ania ti mapasamaken ken Madam Dawal? Adda idiay ospital. Bambantayan dagiti pulis. Ania? Bali, naka-hospital arrest. Agingga saan a rummuar ti kiddaw ti abogado ni Madam a mapalubosan nga agpiansa. Ay, nagrigat metten dayta. Agsaksakit a nakaaresta. No saan nga agsakit ni Madam, ket saan a mapalubosan nga agpiansa, nakabalud koma. Ay, isu dayta ti ibagbaga ni Jonas a pagbabainanna. Ti rumbeng laeng koma dita ket agkiddaw iti pammakawan ken ni Eloisa. Kasta metten kada Mayor Solomon, ta adda met nagkaduaanda. Koma a. Saanko la a patienen nga aramiden ni Madam dayta. Adut kuartana ket ilabanna iti korte ti kasona. Ay, awan ngarud patingga ti panagparikutna a. Talaga nga awan. Ay, awan a no kasta. Amangan no mapakaruan iti pannakaatakena, nga isu metten ti pakatayanna. Ay, Apo, pakawanem, Apo. Saan koma met a. Awan maaramidak, Tatang. Saanko a malipatan dagiti inar-aramidna kadatayo. Nangruna kaniak. Ay, anak. Wen, Tatang. Kanayon nga ibagbagayo kaniak a dakes ti panagibales. Ngem mapabasoldak kadi, ket biagkon ti pinanggepda a kettelen. Ay, maawatanka, anakko. Isu a panawen met ngatan, Tatang, nga iparupak ken ni Doña Candida a saan nga agnanayon ti kinabilinna. Anakko. A saan nga agnanayon ti kinaturayda, Tatang. Pudno dayta. Adda pagpatinggaan amin a panaglablabes. Ania man ti banagen ti darumko kenkuana, awatek lattan, Tatang. Ti napateg, maipakitak kenkuana a saanak a basta agtamed lattan. Ay, anak. Saan met ngata a maibaga a kinatangig wenno kinapangato daytoy, Tatang. Ngem kayatko laeng nga ipamatmat kenkuana ti kinapudno a saan nga agnanayon ti kinaturay. Narigat la ngamin ti agsao iti saan a nasayaat, Uncle. Ngem no lagipen dagiti nagpasaran ni insan. Ay, wen. Ngem iti sabali a bangir, kas iti naibagbagakon kadakayo, makuna a pabor kadakami met laeng iti daydiay nga inaramidda. Uncle? Nangruna ken ni insanmo, pinagbalinna a karit daydiay a napasamak tapno isut' pangalaanna a ngumato ken mangragpat iti arapaapna. Ket naragpatna nga agpayson, Uncle. Bale, ti tao met la ti nangirurumen kenkuana. Mangrugin nga agpababa. Pudno dayta. Ket dayta, naikari amin a mapasamak. Ania ngata ti banag ti darum ni insan ken Doña Candida, Uncle? Saanko la nga ammo. Baknang ken impluensiado ni Doña Candida. Wen, ngem saanen a kas idi. Ta no saan pay la nga agnakem wenno agbalbaliw, amangan no daydiay met laeng ti pakatayanna. Hello, friend. Busy? Tonyang, awan kadi pay ti update ken ni Doña Candida? Adda pay idiay ospital, friend. Ngem nasayaat sa metten. Naimbag ketdi, saan a kimmaron ti pannakaatakena. Nasayaat ngarud no kasta. Maguguran la unayen ni Jonas. Pasensian, Tonyang, a. Awan mabalinko. Tuntuntonek laeng ti hustisia. Saanka a mababalaw iti dayta, friend. Karbengam dayta. Saanak met ketdi nga agpanakken. Nalabes ngamin ti kinadakes ti ugali ni Madam. Awan ipilpilitna a sabali a tao. Dayta ngarud ket. Naturay, ta baknang ngamin. Ngem agpatingga dayta, Tonyang. Sige, Tonyang, ha? Agyamanak. Wen, friend. Baliwantanto manen ti agtinnawag. Wen, ket agyamanak ta malagipnak latta. Wen met, a. Sige, sige. Bye. Bye. Wen, nakakaasi ni Doña Candida. Ita laeng a kasta. Ngem nauyong ni Madam. Pudno, kasla awan ipilpilitna a padana a tao. Iti panagriknana, isu ti kabiligan, kabaknangan, katurayan. Ngem ania ngay ita, kasdiayen ti nagbanaganna. Ay, naimbag, ta mild stroke laeng, ken adda namnamana pay a makarecover. Ngem no bilang ta agimbag pay, agbalbaliw ngatan? Ken, ania ngata ti banagen ti kasona ita? Sumrekka kadin iti opisinam kas Vice Mayor, iha? Wen, Papa. Isaganak dagiti natalantan nga ordinansa ken resolutions para iti regular session. Sige. No adda parikutmo, ibagam laeng kaniak. Wenno iyawagmo ken ninongmo Gonzalo. Yes, Papa. Saannaka pakananagan. Adda met ni Attorney de la Cruz a pagdamagak. Wen met ketdi a. Uray saan a nagbayag a Vice Mayor. Kas abogada, ken nakalpas iti business administration, ammonan dagita. Wen, Papa. Ket ammoyo, inaldaw nga adu dagiti mapapan iti opisinana. Diak man ammo no agpatpatulong dagidiay wenno ania. Patiek nga agpatulong. Wen gayam, iha. Ammom kadin ti maipapan iti maysa kadagiti kadakkelan a proyekto ditoy San Mariano? Ania daydiay, Papa? Maysa laeng daydiay kadagiti dakkel a proyekto. Ditoy San Mariano a mapatakder ti kadakkelan nga sports complex iti entero a probinsia. Oh, agpayso, Papa? Hello, Vice Mayor. Kumusta? Oh, wow! Nakaumaykan ditoy munisipio, a. Mailiwak ngaminen iti kabarbaro a napintas a Vice Mayor ti San Mariano. Oh, anian? Unay a nagpintasen nga ibagbagam. Mamaatiakto la ngatan aya. Pudno man met ti ibagbagak, a. Oh, kumusta? Namiss-ka, Vice Mayor. Really? Nabayag la bassit a saanka a umay ditoy kimmapsuten ti panagkita. Saan a kimmapsut. Pimmigsa ketdi, a. Ta uray itay adayoak pay laeng ket nakitakon ti kinapintasmo. Wow! Okay man laengen. Ala, saanka nga agdanag. Ag-lunch ta inton madamdama ket siak ti taya. Wow! Sana all! Sana all talaga. Naggasatakon. Maysaak laeng a nanumo a driver. Ilibre ti napintas a Vice Mayor? Oh, di sikanto met inton maminsan. Wen a, di uray kanayon. Oh, really? Wen met. Di uray man maibus ti sueldok, basta sika. Oh, come on. Anian, masassabalin sa dayta na. Ibagbagak laeng ti pudno. Ket saanka koma a gumurgura, Vice Mayor Monique, ha? Ania koma ti gumuraak? Ammok met a managrabakka. Hello, Mayor. Oh, kumusta ti biag ti Mayor? OIC, kunam met a, friend. Asus, sanayemon ta sika talagan ti Mayor. Ania? Mauraymo pay aya ni Ninong Gonzalo? Saanen. Sumarunon ti resignation letter daydiay. Oh, kasta? O, ibagak kenka, friend. Naplano ti amin. Ania? Wen, ta ngay namnamaen da Papa a sika ti mangabak a Vice Mayor. Nagtulagdan ken Ninong Gonzalo. Ket sigurado met a ni Ninong ti Mayor, ta awan nakalabanna. Automatic a sika ti ag-mayor. Ngem, saan kadi a nasaysayaat no nagkandidatoak a mayor? Ket Siak ti nangabak tapno ammok no talaga a kayatdak dagiti umili. Kayatdaka. Ipakita ti landslide a panangabakmo kas vice mayor. Wen ketdi. Saankan nga agduadua pay no kayatdaka wenno saan nga agbalin a mayor. Gapu ta impakitadan babaen ti nagadu a nangitarayam ken ni Doña Candida. Arak manen, Jonas? Ay na, makaalakanto la ngata iti sakitmo. Bay-am laeng, Tonyang. Kayatko la nga yaw-awan ti pannakaaburido ken nalaus a bainko gapu iti mapaspasamak ita. Ti kadi pannakaatake ni Madam? Maysa dayta. Ngem ti nakaro a bainko ket iti inar-aramidna. Ania? Uray kayatko ti umasideg ken ni Eloisa, saanko a maisarang ti rupak. Dayta laeng a. Saan met a sika ti nakabasol? Ni Madam met. Pudno, ngem inak ti nagpanggep kenkuana iti dakes. Ni Mami ti mastermind. Dayta laeng a. Uray dagiti gagayyemko, mabainakon nga agparang kadakuada. Jonas. Pudno a nakaisemda no makitadak, ngem isem nga adda laokna a panangumsi. Saan met ngata a? Kasta ti panagriknak, Tonyang. Ken kasla ibagbagada, baknangkami nga agpayso, ngem adda laokna a kinadakes. Ania? Kuna ni Mayor Solomon, adda dagiti illegal nga aramid ni Mami. Ngem saannan nga imbinsa-binsa. Makaammoak kano a mangduktal kadagitoy. Dayta ti imbaga kaniak ni Tonyang, Tatang. Nasayaat laeng a no saan a kimmaraw. Wen ngarud, Tatang. Pudnon sa met tay kunada. Narigat a matay ti dakes a ruot. Ania? Wen, Tatang, tay kano bad grass, narigat a matay. Ngem, ania ngarud ita ti maaramidantayo? Husto kayo, Tatang. Ket, kumusta met ti panagtakemmo a kas OIC Mayor? Maikawaak la bassit, Tatang. Nangruna iti panangawagda kaniak iti mayora. Agingga ita, kasla diak pay la patien a nadanonkon daytoy, Tatang. Ay, wen ngarud. Talaga a kasta, anak. Adda dagiti saantayo a namnamaen, ngem mapasamak wenno maragpattayo. Pudno ti kunayo, Tatang. Ngem ti makunak laeng, anakko, agtalinaedka koma a napakumbaba. Saankayo a madanagan. Talaga met a kasta ti ar-aramidek, Tatang. Wen, anakko. Sige, Tatang. Yinanak man. Nagsasaruno ngamin dagiti bisitak manipud iti provincial capitol. Ken nasangailik pay ni Congressman. Ay, kasta kadi? Wen, Tatang. Adda ngamin proposed project ditoy San Mariano. Maibilangto a maysa kadagiti kadakkelan nga sports complex iti probinsia. Ania? Ay, sus, nagsayaaten, anakko. Talaga a bilibakon kenka. Wen, attorney. Agyamanak. Adda gayam schedule ti first hearing. Okay, okay. Wen, attorney. Bye. Makaatender ngata ni Doña Candida. Idinto a masaksakit met. Sabagay, mabalinda met a kiddawen a maitantan ti hearing. Ngem, nasaysayaat met laeng no marugianko man. Tay kunada ngaruden, justice delayed, justice denied. Hello, Mayora. Oh, Vice Mayor. Umayka. Adda ibagak kenka. Oh, ania dayta? Take your seat, Vice Mayor. Okay, it's my pleasure. Thank you. Ania kadi ti ibagam? Immawag ti abogado. Adda kano ni-schedule ti first hearing iti kaso ni Doña Candida. Oh. Ngem, kasano dayta? Agpapaimbag sa pay met laeng. Parikutdan no ania ti aramidenda. Saanko a parikut. Ay, wen met ketdi a. Ket ni Jonas, sigurado a mariribukanen kadagitoy a mapaspasamak. Ania ti kunayo, Hepe? Ha? Adda nakidnap nga estudiante a babai? Ket ti maysa, nasarakanda a natayen? Dagiti pasurot ti demonio. Ania? Nakalibas ti maysa. Ket isu ti nangibutaktak iti kinasiasino dagiti suspek. Please, pangaasiyo, Hepe. Ipaayan iti proteksion ti balasitang. Wen, amangan no uloyanda. Wen, Hepe, please. Sige. Masapul a matiliw dagiti suspek. Ket uray asinoda pay, masapul a maipaayan iti hustisia dagiti biktima. Okay. Oh, sige, Hepe. Okay, agyamanak. Bye. Mangsubsubok sa ketdi dagiti awanan bain. Gapu kadi ta babaiak laeng a mayor. Dayta ti dakkel a biddutda. Ngem, itinsa pay met ketdi, Piskalia. Saanko ngamin nga ammo ti proseso dagita, Jonas. Uray siak, Dawal. Ngem, kasano ti i-atendar ni Mami iti nasao nga hearing? Dayta ti parikut. Ngem sabagay, intalekkon amin ken ni attorney. No mailabanda ti kaso ni Mami, ket maabsuelto, nasayaat. No saan met, awan mabalin, Dawal. Anusan ni Mami ti mabalud, ta angay inaramidna met. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.